Sing. But then, una no wan like their songs again out of wickedness wey una get for the people. And dem dey try, dem dey sing, dem dey sing. But wickedness full una. Una no gree support them. But we still dey show them all the love and all the support. So big shout out to you, the Remedies. Big shout out to Kennis Music that year, because na them make am possible for these guys dem. All right, make e for no too lost, you know now. We dey always get the people dem wey come up from Big Brother inside studio with us. Anytime wey dem waka come out, dem go show inside studio here. And then make e for no too lost, I get the two of them wey come out last. I get John and Ese inside studio with me this morning. How una dey? We dey fine o. Aye, fake housemate. So wait, the people wey una follow dey compete this thing, dem no know say una be fake housemates? No, they don't know. They don't know. And they no go know until the show finish. Are you serious? But they come dey plan against two of una. Why? Wetin una do wey dem take dey plan? Na because we dey put them for hot seat na. They no dey like all those kind things. No understand. So, got to shake the house. That's why we go there. So the thing dey pain them. Say, man, dey frustrate them. Una really frustrate, in particular you. E come be like say na you be the devil. Na you go dey scatter people. Na the work wey dem send me make I go do. According to Bisola, na the work wey they do. 78 years. But generally, how you feel say you dey see the 25 million, you dey near the 25 million, but you no fit follow for the 25 million? The truth be say everybody like winning money, but as for me, me no even dey after the money because last last, I fit even blow pass who win the money. You understand? Yes. So na that one I just dey after, and I dey very grateful say I get this platform to show myself. And as I don show myself, so Hi. You know, you show yourself o. Johnny. But then as the thing be, you dey sing. Yes. You come decide to go the house. But then you go go back to singing now. Now I go dey sing now. You go go back to continue everything as e be before. We go continue to sing. Because music na the thing wey I dey do. You understand? So acting, we go fit do am. Yes, yes. Maybe modeling on the side, all this other. All the things by the side. They say they no dey stand one place watch masquerade. So na music wey I go. Na you go concentrate on. Concentrate on all my energy. I go put am for music. For music. All right, so you, which of the girls inside that house na you be the sunsh? Because I no understand you. Na T baby. I dey call her T baby, but na T boss. Her name na T boss. Oh, you follow for people wey she dey deceive. Ah, no, no, no. Me, I be fake housemate. I don already know say this girl, as she fine so, she dey play the game well. See Miyonse as she dey with Miyonse everything, every last last. Miyonse no get sense. Miyonse no get sense. You understand? Una no record that one o. But for me, na different story. You understand? Me, I be fake housemate. I fit do anything I want for inside that house. Nothing go happen. At the end of the day, I don know say after 2 weeks, I go carry my bag comot. Comot, yes. And I no dey run for the money. Yes, na true, na true. So all those ones na just make you two just go there, play, come out. Play, enjoy, have fun, comot. Hi. But then, Ese, as you dey inside that house, as him say na T baby be your own person. Na wetin dey vex you be that? Because e be like say you get special beef for that girl. The thing be say the girl too dey annoy person. No understand, every small thing she go just dey pick on anything. And e no make sense. No be your papa house be that. Na Big Brother house. You know, no be as you go that, as you dey that kind place, you suppose act like say everybody na one. But she go just dey do like say, man, na she get house. So I gats, you know, clear her say, man, no be so e dey be. But na oyibo she be na. So you suppose know say as oyibo people dey think dey different. As she dey that place, she suppose know say like this, so you go kpop for the matter, you go dey everybody lane. You no understand? No, oyibo people no dey think like that. You never see all these oyibo girls as dem dey reason. They say if you dey for Rome, you go behave like Roman. If you dey for Nigeria, you go behave like Nigerian. So as you dey for Big Brother house, you go behave like Big Brother. Brother person. Because, so like this now, if I ask you, say make T-Boss win the money. If she win, I no get bad mind for the girl. You understand? I wish everybody well. If she win, but e no possible. She no fit win am. No be say na curse. E no possible. No be say I dey curse her, but she no fit win. John, wetin you talk? I say if she win, e go good. We dey here. You understand? You dey wait. Make we dey support the girl. You dey wait. You understand? If she win, if she win, you go receive one kobo for any other person hand for inside that place. Abi na Debbie Rice wey wan give you 2 million. Debbie go give am. 2 million. Debbie no get sense. She no even know wetin she dey talk. Go give person 2 million out of 25 million. 25 million na money for Naija now, where currency you dey see wey the thing dey. I go come give you 2 million out of 25 million. I dey craze. No dey happen o. She never see the money. When her hand touch the money, she go know. She go know, she go wise up. All right, so if you don't know, I dey with the guys dem wey just come out from Big Brother. In case you just dey join us, people dey hail all of una. Lily from London dey hail you. SA, I hail you. Hail am too. Snow White Ogedengbe dey hail John too. I dey hail you, Snow White. This guy no be John from, yeah, dem say you been do one reality show before. Naija Sings. Okay. Naija Sings. Okay, dem say na him o. Okay, Olipan, I see you. You talk say, oh my SA o, dem dey hail you, SA. E be like say na as you take attack that T-Boss, na him make dem dey talk that one. Okay, I dey come back now, now, now. Make we just pick some things dem for store. Once we just pick am finish, come back. I still get the Big Brother girl people dem inside house, John and Essie. Dem go still follow me dey yarn. No touch that dial. Hello, sir. Yes, ma'am. Ndumo. Oh, yes, yes, yes. So who is this person? Yes, Ndumo. Na your babe. Na wa for now. We need to know who the person is. You guys shout for cure. So yes, we just be coming here. We need to know. Somebody come to look for him. Do something for him. Ndumo, hello. Bring it, let me see. Bring it, bring it, Cheche, bring it, bring it. Okay. A babe came, you did not call us. If he eat for cure, it's not me that was here. So they will not come and say we were here. So bros, they started bringing you ice cream inside cup. It's for us. Oh, nah, it's so fresh. Oh, it's so fresh. And they even brought it with sandwich. So fresh. Eh? Office address. First year, look at that office for you. But you guys will send me now. Did you send me sandwich? How can you say that? Okay, no. How can you say that? Oh yeah, sorry, sorry. It's not food now. You can't be falling our hand. A girl brought it. You just find yourself in one. Wọ́n ti rape mi tọkọtọkọ. Only you be. Mo tiẹ̀ fẹ́ kọ́ rape mi. I've been looking for opportunity to be raped. So I say you're going back to acting fully now, abi? Alright, now I dey try do music. You dey do music too? Before? Anywhere, anywhere. Anywhere. Anyone now you dey. But do you have their song? No, no, no. They have their songs, yeah. I know. They are all searching for something. I can't wait to Because I have just few minutes. Try John's own. And my own office, and then all these office boys will know their levels. You also with other people, Sasha. Way back, yeah, way back. Sasha. This one, yeah, yeah. But I have no choice. It's an amazing experience. That was my first song. After the Naya song, they don't drown. My love. My parents say, help me hail SA, my love. Yeah. Are you searching for? Since I came back, my love just dey multiply for her by the second. SA. I understood, I understood. Somebody say, SA, you be anywhere wey belle face, na you dey face o. Music o, acting o. Modeling o. Anyone. Get the talent for all of us. Alright, actually, I hail SA and John. I really miss them inside the house, especially SA with all those her shouts. You used to too. Eh? They say they shout inside house. I now laugh. I even get nickname sef, Goat Boy. Goat Boy. Okay, make I see. You get it. SA stand-up comedy no go bad at all. They say make you dey do stand-up comedy. Shebi you wan do everything. They say make you do stand-up comedy. Say na anyone, anyone. You get it. Snow White, I see you. Paracetamol medicine to take stop headache, body pain, menstrual pain, toothache and fever. Na Orange Drugs dey make am. If you no well after 3 days, go see doctor o. Daddy! See, they are writing about my friend Tara's new estate in your newspaper. Her daddy is buying a new house at Lekki Southern Villa Annex 1. Please read out for me, Daddy. Lekki Southern Villa Annex 1 is at Did Bali really suck SA's nipple from the VGC roundabout in the Big Brother house? Close to the new shop. I go ask am now, you go hear am. It comes with a certificate. Did Bali drink anything? SA killed it, but she for do the attacking more. and gently. Interesting. I like it. Gallantly balanced. Nothing go happen. Annex 1 now. Website visitation. She for ginger them wella. Please call. Your food wasn't rotten. My own. So why did you allow Clement know your fake housemate? I thought they deliberately gave you guys something that That he was supposed to. Yeah, he was just guessing. Because Bali was like, ah, this girl get followers outside here. So how come? You just So the next thing you know, But how did Bali know that he has followers? We were discussing it in the house. Boss, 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 boss. Okay, on social media. Because I was thinking that On social media. Okay. You feel that, "Omo, why am I eating this rotten food?" Like, you be like, "Spill my secret." No, see that secret. You ginger my swagger, yo. You dey make me dey happy every morning. Na pillars dey inside studio. Now, well done, oh. What's up? What's going on? Much love, much love, much love. Uncle This is what you guys are. Off to Surulere. This is what you guys are. I heard if I make two, But when they use it, they don't want the become a big star. Uncle Suru, they say that Please help me announce that this is a new song. Is this your life? You tell us something like normal, even if it's close to Wanna become a big star. Okay. So I was wondering why everybody was like, All right, so this one na the song of John. Now you dey hear Uncle Suru. Na wetin he call this particular jam. 95.1 Wazobia FM, be the Gantius radio station where you just still dey. So don't forget I get SA and John inside house, and na dem be the latest people wey just come out from the Big Brother house. And then also forget say dem be fake housemates dem, na im dem be. Okay, Lipa and I say why you know Shakara dem well well inside house, SA. Because you know say you no start, you no dey lose anything. Na just to go scatter the whole house, na im you dey for. Ah, well, you know say unto say na task. I just gats play the game wey dem say make I go do. Dem no say me go do shakara for there. Dem say make I go cause trouble. You understand? Naturally, you be troublemaker. Not really. Somehow, Okay. perhaps, you know. Yeah, I no be troublemaker, oh, but if you find my trouble, if you want gbege, I give you gbege. You don't. Understand? She gallant for that particular one. Somebody dey ask say na true say Bali drink things. Make I dey sure of wetin I dey talk for radio. Actually, no be say drink, e just taste. No be say. Hey! Oh yeah. Difference dey between when you drink, Drink and when you taste. Taste. Yeah. Just taste. Just feel the feeling. No, you hear the feeling. Oh, you just hear the feeling. Thank you so so much. Then somebody say make I ask you, SA. True, true. You dream say Tinto Tony don marry. Abi na wetin Big Brother say make you Honestly speaking, I really dream am, but I bin wan tell her. No, no, as I wan take tell her, but e just be like say God just show me say, man, as you all be so clear the girl like this. I say, hey, Baba G. So you want make I tell her say na dream? But actually, I really had a dream. But Say Tinto Tony don marry. Yeah, say he don marry. But I know before I enter the house, say he don marry. Yeah. No, your dream just confirm wetin you know. Yes, exactly. Make you do it. But I really wanted to tell her because say she loved the guy. She no know say he don marry. She no know. She no know. And they even ask the guy say, you don marry? Abi, are you single? He say, by the grace of God. He no answer yes or no. He say, by the grace of That's God. why I paint my motor. Somebody asked me, have you bought a new car? I say, what can't God do? The person come later find out say na the same car they use. He come say, uh-uh. But you lied to me. I say, I didn't say I did not buy car or I bought car. I say, what can God do? Na Connie man die answer. All right. So, truly say you dream and then you can't tell her. But she no send now. She talk say e no matter. Say anything wey dey happen for house, make e stay for house. I see say we no tondo wey dey house wey dey watch. We no dey see. Okay. John, how come you no just shake Bali up at all? No, no, but no be my fault now. As I enter house, I been read rule book. Okay. The rule book been say you no fit conspire against person. The truth be say Bali get advantage card. Nobody for that house dey think say Make we level this playing field. Make everybody dey equal. Yes. Nobody bin dey think that one. Na me bin dey think am. But as I wan do am like this, Big Brother come say you no fit conspire for inside house. But other Big Brothers wey you dey watch, you go see say people go fit gather say, oh yeah, make we plan. We go evict this person. Na this person we go nominate. But this one you no fit do am. So me small small I bin dey tell them, I was like, ah ah. So Bali get advantage card. So everything no dey equal, but dem no dey pick am because for that house dem don talk say, oh, we be family, everything we be family, harmony, peace, fairness. So like that, I no fit touch Bali like that. Okay, but then I go quickly just ask you. E be like say una give am away because Kemem, abi? Yes. Kemem know say e be like say una be fake housemates. Abi na Bali know say e be like say na Kemem know say e be like say him guess say una be fake. Na for the first week, Kemem dey guess. He bin dey think say we be fake housemates, so he bin dey talk about us small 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 small. But the thing be say we bin solidify our stay as real housemates. So Kemem come dey fear. We come dey like threat to Kemem. You understand? So small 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 small, he come dey plot say make dem nominate us, make we comot. Yeah. Because he come dey like he don realize say with these guys, dem dey here for real for real. Dem no dey go anywhere. So he come dey plot with Marvis, plot with this one and everything. Na so Ese come get six nominations, me I come get four. Dem nominate una, dem mean una. Ah, dem dey fear, dem dey fear face. Dem dey fear na say me this girl fit your You gallant. Dem dey fear you gallant. You gallant. I dey very happy say I fulfill my task for that house. If not, I for no get six. No wait, these people don hate me. Why? Plus, why is nobody asking this question? And she went to do fake housemate. They give you money. Why is nobody asking this question? All right, so make I still dey see wetin dem dey talk. John, why you come enter house? You come melt. Somebody dey ask that question. Another person, somebody. I talk this thing for radio. I say you dey there, dey whistle blow. You be for Nigeria, dem dey give people wey dey whistle, dem dey give them money. You dey see dream of person wey don marry. Meanwhile, you suppose dey see where people keep money, where you suppose go gossip, give government. You dey there na amebo you dey do. You go sabi do aproko. No, I no like aproko, but I just dey talk things wey I see. No be him be aproko. No be the same thing. John, you no just shake the house at all. Ese, you try wella. And then people dey hail you now all the way from Malaysia. I dey see all the messages dem. Open messages for WhatsApp for me. Make I still ask them a question. As fake housemate, how do you feel eating those rubbish food in the arena? My goodness. Me, I been eat nyash. You been eat octopus. Goat. Goat. I been a horse. I been a cow. Horse, horse. I think na horse. Yes. Na horse. Horse. Nyash, oh. Yes, sir. Who eats a horse bum bum? Yeah, dem bin give us. If you no chop, dem go reveal your secret now. But what is the secret? Let me dey ask. What's the secret? Why una dey fear? Which secret do you have that I don't want them You see, for the audition, ba, you be enter room, you go tell them things about you, so that they go pick you. You gats make them know say you go do anything. You don do this one, you don do that one. So they go tell you say this one na confidential, na between me and you. As you don reach that house like this, you write another secret. You come collect your envelope, open am, say you wan read your secret. The secret wey you been tell them for audition, Na him dem write. Na him dem write. Na him everybody dey fear like this. All the secrets wey they don reveal. Ah, Tony own, dem go just dey say, we say you have two children and you are married. Yeah. Again, no be everything wey you write wey dem go reveal. Some of the things they don look through your Facebook, look through all your friends, everything. Just find something about you, they go write am for there. Okay, so na wetin dey inside those papers wey una dey open? Yes. Yes. So you no get option than to eat that thing. That thing. Imagine Tin Toto now, they say, oh, I get two children and a wife. Wey Bisola dey stand for there. Wetin go happen? Ah, like, na so you chop am, lick plate. No, Tony just dey chop. I see am dey chop am. He just dey chop, dey chop. Like say the thing dey sweet am. The food no sweet o, make we no lie o. E no sweet at all. I know say some people go dey look and say, no, wetin just, why they dey do their face? E get one wey Bisola chop tongue. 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 Half done. The thing even still get blood sef. Inside. Blood. Yeah. Una try. Na for 25 million now. Una do all those ones for 25 million. All right, so big shout out to all the Big Brother people, all the people dem wey still dey there. Don't forget say na African Magic, DSTV, na dem dey bring this one to una. And then na the latest people wey just come out be this and all that. You and John, you and Beyonce don see. Beyonce no dey beef you. No, e no dey beef me now. So as him comot, you step in. Me, I no get any problem with Beyonce. I just no wan make person dey compare me with am. We be different people. Him be cook, me I be singer. We different like that. E be like say that T-Boss dey like yellow yellow people. Na her spec be that. Na her spec. Yellow yellow people. Fresh boys. And they like fresh boys. They like fresh boys. All right, so I go just ask you the last question. Who you think say go win this money? Who? Before, it's supposed to be Tinto, but that thing just come dey do anyhow now. All attention to me. I just listen to Bisola because Bisola, she get ginger die. No understand. And we know for that house, I believe say viewers know they look for boring person, and she dey on top of her game. She be entertainer na, naturally. You understand? So I just feel say na she dey give the house life just now. And if she comot, everybody know say no level for the house again. So I just feel say na she go win. Okay. And then you, John, who you think say go win? I concur. Na Bisola go win. Na Bisola go win. If Bisola no win, then Efe. But to be honest, na Bisola go win. I think say Bisola go win because Bisola na interesting person she be. You understand? Na entertainer she be. If she comot for TV now, see as dem separate them this week. The house no boring. Even with Efe and even with Tinto, with all those other people, they no get ginger at all. Na Bisola na the correct person. But I just hope say Tinto Tony no go affect her vote because of the thing wey Tinto Tony dey do. All right, so make we just still dey watch and see. Thanks a bunch to all of una wey come inside studio. Somebody say make SC make e shake her bum bum inside studio. She go shake am for our own delight. Okay, make we just pick up some things dem for share. Thank you so so much. SC, your handle for your followers to quickly follow you. Okay, my Instagram handle na Eriata_Ese. That is to say ERIATA_ESE. Same goes to Twitter. Okay, and then John, your own. My own for all my social media, Instagram, Snapchat, Twitter, na @JohnOgah, JONOGAH. Okay, una don hear am, make una follow them up to fit follow them dey yarn. Thank you so much say una come, and I wish you all the bestest of things for una chosen career. I dey come back now, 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 make I pick up some things dem for shit. No touch that dial. Now you know. Yeah, here we go. Yeah. You, every time you see, you just use your brain, just use ping, ping. All right, people. Thank you so, so much. Make I follow una take picture now. Yeah. Hey. What now? Each put a copy the wall of their house. Yeah, yeah.